Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Tajmaɛt n JSK. Akken wen-nniɣ, ismawen ttnulfun-d, ad nxeyyer mbeɛd ad sen-nefk yiwen yisem aneggaru. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣur-wen akken ad d-nawi ass-akini ɣef wayen d-iḍerrun daki ɣur-neɣ di temdint n Tizi Uzzu, ama d ayen yeɛnan addal, la JSK, akka teẓram, telɛeb ass-akini di Tajennant, texṣer 2 yiswiyen ar 1. Ad d-nawi fell-as aḥric ameqqran fell-as imahat, ma tebɣam ad d-ikkim. Akken diɣen ad d-nawi ɣef tmetti, ɣef lkumirs, ɣef wayen d-iḍerrun daki di temdint n Tizi Uzzu, imi nebɣa l'émission akini ad s-nefk udem kter n wayen i fi tt-id-nebda, asmi tt-id-nebda ɣef JSK kan, nebɣa ad d-nettawi ayen nniḍen, ula d tasertit, ticki ilaq ad d-nawi fell-as, ad d-nawi fell-as. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nqeddem tadwilt akini, akken ad d-nawi d acu i d amaynut, d acu i d-yellan ass-akini, d acu i d-yellan iḍelli, ad d-nawi akk tafayakini. Ma tebɣam ad d-ikkim, tzemrem ad d-ikkim s ttawil n Viber, ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, dakini di tmurt n Lezzayer. Donc, d wakini i d le contact gar-aneɣ. Donc, ma tebɣam ad d-nebdut isallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, i teẓram ass-akini telɛeb timlilit-ines di Tajennant, anda malheureusement texṣer-d 1 yiswi, 2 yiswiyen ar 1. Malheureusement, akka texṣer i tikkelt nniḍen. Surfet-aɣ kan, ass-agi waqila icba-d Rebbi ad nesɛu kra les problèmes techniques s ttawil akini, ur neẓra ma la bande passante neɣ d acu i d-yeḍran. Donc, nniɣ-awen, akka ur d-yettbin ara, texṣer-d, texṣer la JSK. Meɛna tzemrem ad d-tawim, atan teqqel tettruḥ la bande passante parce que système akini n YouTube iḍerru-d fell-as kra iɛekkiren, d ayfi tettruḥ tiswiɛin l'image, tettuɣal-d. Donc, ma tebɣam ad d-tawim, aql-aken i 18 yid-wen akka ttwaliɣ, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Ma twalam timlilit akini, anda imi d-tekcem, yella d Cetti, yella Ṣalḥi, Leboa, Bellayli, Cetti, Suyad, Saɛdu, Ben Xlifa, Iratni, Ben Yusef, Fiston, Ḥemrun akked Ṭafni. D tagi l'équipe type i d-ikecmen. Umbeɛd llan des remplaçants ɛla kulli ḥal. Meɛna, malheureusement, texṣer la JSK, yiwen le but pointé d penalty, tikkelt akini yella, yettbin-d akini yezmer lḥal d penalty, nekkini icba-d Rebbi, c'est un penalty valable, xaṭer ur ilaq ara ajewwir ad yetbeɛ yiwen, ad yetbeɛ surtout, ad yetbeɛ le joueur adverse, il est 18 mètres, ad yetbeɛ deffir, ad t-yettuci s uqejjir. Dinna daymen yettawi-d penalty, ay xaṭer daymen yettabaɛ ccek, ur ilaq ara ayakini ad d-yili, malheureusement yella-d d penalty, d'ailleurs même la JSK ur protestin ara aṭas fell-as, imi t-walan d ṣṣeḥ yetbeɛ-d ajewwir, yewwi abalar zdat, netta yetbeɛ-it, ilḥeq-it deg uqejjir, ilḥeq-it, yettuci deg uqejjir, l'arbitre a interprété belli c'est un geste antisportif, donc qui ne respecte pas le jeu, donc d penalty, terbeḥ 2 à 0 Tajennant, uqbel ad d-yawi le but Ḥemrun di la deuxième mi-temps, malheureusement, ur ssawḍen ara ad d-rnun d'autres buts ṣḥab la JSK. L'équipe la JSK txuṣṣ-itt l'attaque, txuṣṣ-itt l'attaque aṭas. Mazal ur d-ulin ara, ur d-ufraren ara wid ara ileɛben l'attaque. Tesɛa mauvaise chance, imi učči iblisi, amer učči ur iblisi ara, tili ahat d lweqt ad d-isawi les buts, malheureusement, yeḍra-yas-id ayen s-d-yeḍran, ad t-icfu Rebbi učči. Donc, voilà, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef la JSK, ad d-tawim ɣef temlilit-agi n Taǧnant, anda malheureusement txesṛ-d. Uqbel, imahat imi walaɣ aql-aken tɛeṭṭlem, tɛegzem ad d-tessiwlem, imahat ad d-nesɛeddi, neɣ ma tebɣam ad d-nehḍer kan cwiya ɣef temlilit-akini. Donc, le 11 entrant akini, c'est Ṣalḥi, Belaili, Cetti, Suyad, Saɛdu, Xlifa, Iratni, Ben Yusef, Fiston, Ḥemrun, Tafni. Les arbitres de la rencontre, Saïdi, assisté de Chiali et Miraoui, mais le quatrième arbitre, Boub Saadia. Donc, d wakini, d taki d l'équipe, d waki d-yeḍran ass-akini, d winnat. Nniɣ-as kan, uqbel, imahat ad nebdut akkit, uqbel ad nebdut, ad nesɛeddi, yessawel-d zgelli Ḥasan Montreuil, ad nesɛeddi d acu yebɣa ad t-id-yini, uqbel ad d-tili temlilit-akini, donc, ad nesɛeddi Ḥasan d acu yebɣa ad t-id-yini ɣef la JSK. Montreuil ara yessawel, a Ḥsen, yak? Voilà, d Ḥsen si Montreuil, c'est d'origine seg At Buɣerdan. At Buɣerdan, lɛeslama-k, xir nnas. Donc, oui, oui. Akka, Rebbi. Donc, bɣiɣ kan ad intervenir ciṭṭaḥ ɣef wayen akka yakk nsell irkelli à la télé, ɣef wayen yellan gar Mellal akked Ẓečči. Oui, oui. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i Mellal belli, voilà, on est tous avec toi. Aql-aneɣ yid-k, ama d les supporters yellan dinna di tmurt, ama d les supporters n dagi di Fransa, aql-aneɣ yid-k, ad neddu yid-k jusqu'au bout. Ah bah, très bien. Même le jour asmi ad d-teḍher tafat, ncallah, ma yebɣa ad nruḥ même ar sanat à la FIFA, ad neddu yakk akked syagi si Fransa à Lausanne, ouais, ad nruḥ, y a aucun problème. Ouais. Ad nruḥ, ad nefḍeḥ akk, ad nefḍeḥ akk, xas ifḍeḥ-d kullec Mellal, mais ma walim dinna, aṭas les supporters n JSK i yellan dinna, i iruḥen, i yeddiplasin syaki, ils vont prendre compte daɣen s wannect-agi. Absolument. Ouais. Ouais. Donc, voilà, donc je lance un appel à tous les supporters qui ttɛicin dagi di lɣerba, ama di Fransa, ama di la Suisse, ama dagi di l'Europe irkelli, ma bɣan ad nemlil, ad nemlil, on prend la route direct ar sanat, à siège Lausanne, ad neddu akked Mellal. Comme ça, on va leur prouver belli, voilà, ayen ad d-iqqar le président la JSK d ṣṣeḥ, c'est la vérité. Absolument. Ouais. Mais nutni, peut-être, la FIFA ttamnen kan s les dossiers, ur ttamnen ara, c'est-à-dire, c'est pas réciproque, mais le dossier, ma des preuves, quelque ḥaǧa, quelque chose d'irrégulier, dinna i xeddmen ccɣel-nsen. Ih, d ṣṣeḥ, ma ṭṭfen un dossier, un big dossier n Mellal ar ɣur-sen. Mbeɛd ad ḍillen ciṭṭaḥ, ad d-walin 6000 neɣ 8000 supporters n JSK, ruḥen-d un peu partout ar dinna, ça rajoute encore en plus un poids, oui, oui, et une bonne note, quoi. Peut-être, pourquoi pas, hein. Déjà, eh ben, oui. Déjà, tɛiwnem Crif Mellal, ad t-id-temlilem, pour le rassurer. Bien sûr, bien sûr. Akken tura, isem-is tura, yenna-d awal iḍelli waqila neɣ seld iḍelli, akken i d-ixdem la conférence de presse, li iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. De toute façon, ayen akk d-iqqar Mellal akk iɛǧben-iyi. Lehdur-is akk iɛǧben-iyi. Pour une fois, nesɛa un président la JSK vraiment, vraiment, i d-yessalayen awal, i yebɣan ad d-yesseḍher nnif n JSK anda yewweḍ. Oui. Mais vraiment, vraiment, je lui tire chapeau. Je lui tire chapeau, il mâche pas ses mots. Absolument. Il est Icebba Rebbi, icebba Rebbi, si Beɣdad i ɣ-t-id-iceggeɛ Rebbi, le président-agi. Voilà. D'ailleurs, même atan tura dinna, di Lezzayer, ttaggaden-t akk. Ttaggaden-t akk. Ttaggaden-t, ttaggaden akk Crif Mellal. Nekkini, j'aimerais bien un jour, il va devenir président de la FAF-agi, anda akka yella Zetchi-agi uxeṣṣar-agi. J'aimerais bien que Mellal ad yeṭṭef amkan-is. Comme ça, ad iwali, parce que Rcif, Mellal, ulac ayen, ulac lexdeɛ, ulac tikerḍa, ulac tiḥraymit. Ḥaṛ-d tawiḍ. Netta yeqqar-ak ḥaṛ-d tawiḍ. Wigad-agi, amek i d-yenna winna Zerwaṭi, deg winna, di la vidéo-nni d-yexdem akken. Yenna-as qesmen-aɣ ɛla xemsa. Voilà. Zerwaṭi, il a placé yiwen dinna Zetchi, winna Ḥasan Ḥemmar kif kif, wigad-nni akk nniḍen, yenna-as qesmen-aɣ. Voilà. Alors que la JSK, alors que la JSK i d-iḥerren akken i d-yewwin le plus titré en Algérie. Tin yessefraḥen kra n lɛebd iḥeznen en Algérie, ma iwali JSK tettlɛab le football à l'époque, ad yefreḥ. Yettu lqerḥ-nni-ines, yettu leḥzen-nni-ines, ma iwali JSK tettlɛab. Ass-agi, ils ont mis JSK de côté. Ils ont mis JSK de côté, iferq-itt winna isem-is tura, Zetchi akked Ḥeddad, wagar-asen. Yiwen yebɣa ad yawi championnat, yiwen yebɣa ad yawi la deuxième place. C'est très, très grave. Vraiment, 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 c'est très, très grave. C'est très grave, acu iḍerrun, acu iḍerrun deg winna di l'Algérie. Azekka daɣen, ass-agi daɣen, aql-i, wellah, wellah, ur ruḥeɣ ara ad xedmeɣ, ara belmatch n JSK, ur ruḥeɣ ara ad xedmeɣ ass-agi. Wellah, ara xedmeɣ match n JSK, bɣiɣ ad t-waliɣ, xaṭer apparemment, télévisé di la A4. À 18 heures. Et j'espère daɣen ur yi-d-sserrayen ara sskeṛ. Mačči d les joueurs, mačči d les joueurs. Wigan yakk lḥekkam-nni yakk dinna, les arbitres-nni dinna. J'espère ur xeddmen ara am Lemdeyya. Inchallah. Wa Dda Ḥsen. Axaṭer ad s-iniɣ ma yella xedmen-aneɣ, ma yella xedmen-as, ma yella d la photocopie n lmatch-nni n Lemdeyya, ad isifli penalty, kulci, kulci i Lemdeyya, kulci i Tajnant. Ad d-iniɣ i Crif Mellal, ad d-iniɣ i Crif Mellal, il vaut mieux ad iẓer le président n winat n le Bǧaya. Ad iẓer balak, balak, balak ad iẓer, il va essayer de discuter akked Zerwaṭi. Ad ɣ-d-jemɛen di rebɛa neɣ di xemsa yid-sen, ad boycottin lmatch-agi, dɣa c'est fini. C'est fini le championnat, win yebɣan yawi-t, yawi-t. Ad tawit Paradou, neɣ ad tawit Asma. Mbeɛd ad iḍher lḥeqq. Inchallah, tanemmirt-ik a Ḥsen, ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ, Sɛid Asawal, ad d-yekkiḍ en direct, avec plaisir. Y a pas de problème, a Dda Muḥend. Tameddit-agi ɣef 9. Ɣef 9 d asawen, oui. D'accord, yerbeḥ, ad k-d-ssiwleɣ ar deqqal. Je vais ad ṭṭfeɣ aqrur-nni-ines, ur yeggan ara zik bac ad hedreɣ akkagi à haute voix. Très bien, d'accord. Aya, bqa ɛla xir. Ok, u ncallah ad nerbeḥ. U ncallah ad nerbeḥ ass-agi daɣen di Tejnant. Ncallah, tanemmirt, merci beaucoup. Tanemmirt i Ḥsen i ɣ-d-issawlen i Montreuil, nniɣ-awen-id, c'est un enregistrement, zgelli i ɣ-d-issawel uqbel ad d-tili temlilit akkin n Tajnant, donc tamlilit akken teẓram tessuli sin yiswiyen ar yiwen, texṣer la JSK, d acu, Ḥemrun yessubi l'honneur, akken qqaren, meɛna drus, drus, ulac, akka ticki ulac le but n la JSK, nḥuss ara iman-nneɣ bien, nebɣa ad nwali les buts, ad qwun les buts. D acu akken nefhem, Franck Dumas d acu i d-yeqqar iḍelli, yenna-yak ur ttkalayut ara aṭas, indirectement, belli l'équipe akkin mazal-iten meẓẓiyit, c'est une équipe en formation, atan d la formation tettali, mazal, mazal, mačči aseggas-akini, ur ṭṭamaɛut ara aṭas. Akken i t-id-fehmeɣ deg wawal i d-yewwi Franck Dumas, yenna-d, nekni yebɣa ad sen-yesteɛlem la joie de jouer, la joie, ad ḥemmlen ad leɛben, uqbel ad ḥemmlen ad rebḥen, ad leɛben qbel, mbeɛd ad rebḥen. Parce que la joie de jouer, d tin i d-yettaken l'occasion bac ad rebḥen ar zdat. D ayen i nettmenni ɛla kulli ḥal, nekni madabiya ad telḥu akkagi ar zdat. Donc, ass-akini, normalement, même les déclarations d winna takk i d-itebɛen timlilit-akini n tajnant, ur tent-id-nhegga ara tura, ɣ-id-awḍent mbeɛd. Donc, asawaḍ ɣur-wen kan, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini ad d-nawi ɣef temlilit-akini n la JSK, akken s nwala, le niveau, il n'est pas fort, il n'est pas très fort. La JSK tettezzi kan gar le milieu de la défense, tdomini mliḥ tajnant timlilit-akini. La JSK, la deuxième mi-temps, tforsi akka ciṭuḥ, ideg i d-tewwi le but-nni, mais drus, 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 mazal le niveau, mazal se cherche encore la JSK. D leɛǧayeb, yeɛni, amek i tessaweḍ akka la deuxième place, asmi tebda abrid amezwaru, ur neẓri ara, balak d ileɛɛaben yellan imir, il ne faut pas oublier, iruḥ Ben Ɛelǧiya, iruḥ Buxencuc, wigi c'est des éléments fondamentaux, l'équipe ruḥen, malheureusement, deg imir testagni la JSK, il faut dire la vérité, deg imir i testagni la JSK, yerna-d l'expulsion n Tizi Bouɛli, yiwen n lweqt akkenni, lweqt-nni i tuḥwaǧ la JSK, yexdem une erreur, une faute grave, expulsé, donc tetbeɛ-it la suspendu. Umbeɛd texṣer aṭas les matchs, wama tiyi tavansi. Donc, bla ccek, yella-d wayaki l'effet-ines ɣef la JSK, le départ n Buxencuc akked Ben Ɛelǧiya. D acu, tura, l'équipe, elle se forme, atan Franck Dumas ibedd ɣur-s, ncallah ar zdat ad d-tuɣal ɣer zdat. Donc, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-awiɣ nekkini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, ur ẓriɣ ara ma yella ibloki neɣ kac ḥaǧa n Viber, nekkini ɣur-i fetḥeɣ. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ẓriɣ aṭas gar-awen, peut-être, ẓẓayet lexsara-yakini, la défaite-akini nniḍen n la JSK, mais malheureusement, d wakini i d waki ccac, akken qqaren, ddiwla xelli, voilà. Donc, ma tebɣam kan ad d-awiɣ kra n les petites informations dakini, ad nuɣal ɣer la société dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ass-akini yella-d ugeffur, yeqqel-d ugeffur, ladɣa tameddit-akini yeqqel-d ugeffur. Le commerce kullec ɣlay, kullec ɣlay, iḍelli wwiɣ-awen-id déjà les prix, sswami n ttjara dakini di Tizi Uzzu. Kullec ɣlay, ma tebɣam ad nuɣal ar sswami-yakini, ar wanda yewweḍ ssuq dakini di temdint n Tizi Uzzu, en attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, ma yebɣa ad d-yekki, ad yessawal-d yiwen, anwa i d-yessawalen? Allô? Allô, allô, arǧu-d kan. Allô? Dqiqa kan. Allô? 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 Ikupi, malheureusement, ikupi. Ur neẓri ara acuɣef ikupi. Voilà. Donc, nniɣ-awen ad nuɣal ɣer wayen yeɛnan le commerce. Nniɣ-awen ɣlay sselɛa ass-akini, dakini, di temdint n Tizi Uzzu, iḍelli d wass-akini, ɣlayet mliḥ sselɛa, voilà, atan ḍriɣ daɣen ttruḥuyeɣ. Akka tettwalim lbaṭaṭa 5000, ẓrudiya 5500, les navets 90, neɣ lleft 90, lleft yeqɛed matériel akini, takurjiṭ 11000, Donc, lebṣel azegzaw 7000, non, lebṣel yeqquren 7000, azegzaw 6000 i lkilu. Donc, amek i s-qqaren, les fèves vertes, 80 fèves vertes, sont verts, d acu. C'est vrai, yella uquran diɣen, ibawen, chou-fleur 8000, le petit pois 11000, d acu nniḍen, donc, ad nwali, les artichauts 10000, l'aubergine 12000, ṭumaṭic 10000, les fenouil 65, salade laitue 70, salade batata 12000, haricots verts 30000, 30000 i lkilu i les haricots verts. Poivron, donc, 18000, piment 18000. Akka tettwalim i tteswira-yakini i d-yettbinen dihina, d yiwen ixeddmen i lmaḥel chez nous, zdat umarci couvert, tamdint n Tizi Uzzu, Si Belqasem, i ufi nettsellim fell-as. Donc, voilà, donc, nettkemmil deg isallen i yeɛnan tamdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim dakini d iferwi yellan i d-yewwin ar dinna ar umarci-akini, akken diɣenni, donc, dakini, c'est une annonce, ad tt-id-ɛiwdeɣ, ad tt-id-awiɣ, di la galerie Abba, au premier étage, llan wid yessewwayen dinna une galette traditionnelle. Donc, wi bɣan ad yerzu ar dinna, akka tettwalim, xeddmen akk les produits-akini, aɣrum à la menthe, aɣrum aquran, lmeqruḍ, lebluka, galette à la menthe, la farine, aɣrum, braj, msemmen, mḥajeb. Tzemrem ad terzum ar dinna, ad txedmem les commandes-nwen. Donc, c'est une annonce i tt-id-nufa, des annonces publiques, ḥemmel ad tent-id-nawi tikkelt. Donc, daki, c'est une annonce n yiwen yeɛreq, yiwen ssid akken yeɛreq, qqaren-as Ɛebdennur Ǧabri, ixuṣ cwiya i leɛqel, ilul deg useggas 1960. Ma tebɣam, ma twalam-t-id neɣ ma temlalem-t-id deg ḥedd imekwan, imi iḍaɛ, ur yeẓri ara anda ara yerr, iɛreq-as ubrid, neɣ tzemrem ad tessiwlem, wid i s-ittilin, bla ccek, fkan numru-yakini, 07 91 09 95 09. Donc, voilà, donc, nettkemmil, donc, dakini, 8, 9. Dakini, ass-agi yeffeɣ-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi, Mass, yeffeɣ-d lexbar sɣur tawacult Fekrac akked wid i ten-yettilin, nnan-d belli s leḥzen ameqqran i d-yeffeɣ lexbar akini, yewweḍ leɛfu Rebbi baba-tsen neɣ jedda-nsen, kul yiwen amek, yemmut, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Ḥasan Fekrac, ilul deg useggas 1933, yemmut ass n 24 meɣres akini di Lpari, leɛmer-is 86 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi. Donc, ad yili uɛezzer fell-as ass n ttlata-yakini deg uxxam-is di lotissement Ḥamutan, di numéro 249 i Tizi Uzzu, ad yaweḍ di tṣebḥit ɣef 8 neɣ ɣef 9, lwin 9 ɣer l'aéroport n Lezzayer, u ad yettwanḍel ass n larebɛa, 3 yebrir, nniɣ-d zgelli meɣres, 3 yebrir, yecba-d Rebbi ɣelṭen i numru dihna, ad yettwanḍel i 3 yebrir akini di cimetière n Dduḥa, après ṣṣalat al-ḍuhr. Voilà. Donc, d wakini i d asali, yewweḍ-d yeɛni yiwen n lexbar deg Uẓeffun, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Buǧemɛa Racid, taddart n At Rɛuna, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, wakini yeffeɣ-d usali-yakini di internet. Donc, d wikini i d lexbarat d-nhegga ass-akini, newwi-ten-id. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim ɣef terbaɛt-agi n la JSK, ma ulac, nekk qrib ad taweḍ uneṣ, ma tewweḍ uneṣ ulac wi d-yessawlen, ad gezmeɣ asawaḍ, wa neḥbes, ad nuɣal azekka s tisal nniḍen, s tedwilt nniḍen akken twulfem i 9 mkul ass i d-nettuɣal ɣer tedwilt-agi-nni. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini akkit, donc, atan asawaḍ ɣur-wen. Allô. Anɛam. C'est une émission, c'est une émission sportive. Ruḥ, asawaḍ ɣur-k. Deuxième mi-temps, penalty-nni, iṣeḥḥa neɣ iṣeḥḥa ara? Nekk ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, ɣur-i ṣṣeḥḥa. Nekk mi d-yenna yiwen, qal d ajwel, ruḥ neɣ le défenseur-nni yeɣli, ur ẓriɣ ara. Xaṭi, yetuci. Di YouTube. Non. Le commentaire i tḥeḍreḍ akka tura keččini, xali, ula ɛawed, bac ad ẓreɣ kan amek. Nekkini, nekk akken twalaɣ, yezmer lḥal ɣelṭeɣ. Nekk akken twalaɣ, le joueur adverse, yekcem, il est 18 mètres, aballon zdat-s, donc il est en position bac ad yettiri neɣ ad yawi le but, neɣ ayen. Joueur n la JSK i t-id-itebɛen deffir, iruḥ ad s-id-yezwar ar zdat, neɣ amek, mais yelḥeq-it s uqejjir-is, yelḥeq-it ar deffir, winna yeɣli, winna ikemmel i yiman-is, ɛla kulli ḥal, mais yelḥeq-it. Anwa i yemmuten, wala dan, la famille Feqrac, ilaq belli ad tcertuḥ. Ula ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, yeffeɣ-d wakini ass-akini, d akini di temdint n Tizi Uzzu, donc c'est une annonce publique i d-xedmen d akini. Ẓriɣ nekkini ḥemmleɣ ad partagiɣ ayen akini. Ma tebɣiḍ ad k-t-id-sɛeddiɣ, Zemreɣ ad as-tini belli daɣen yemmut dagi daɣen Busaɛd Berkani, atan dagi di Burẓaẓen, Tala Ɛlam. Inwi ur ẓriɣ ara, ma ẓriɣ ad t-id-awiɣ. Berkani, professeur-nni, c'est un professeur du lycée, d gma-s, Busaɛd. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, i lweqt ara yenḍel? Ad yenḍel azekka. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, anda ara yenḍel deg winat, di Dagi Tizi Uzzu. Medduḥa, Medduḥa. Ḥasan Ḥemmuta, atan dagi di lǧanaza. Eba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, slan akid. C'est un micro ouvert, meqqar siwel meqqar. Akka. Atan tanunsiḍ-id, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren i leɛnaya-k? Busaɛd Berkani. Busaɛd Berkani. Acḥal i leɛmer-is? Busaɛd, Busaɛd. Acḥal i leɛmer-is? Imeqqer. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Yezdeɣ di Alger, mi yebna une villa dagi, atan wwin-t-id ar dagi ɣur-neɣ, dagi ar Tizi Uzzu, di Burẓaẓen. Anwa lbulvar? Di Burzazen, dagi tama n lycée polyvalent. Ah, lǧiha n polyvalent. Ba ad t-irḥem Rebbi, ma llan wid i t-yessnen, slan-aɣ-id neɣ ad ssiwḍen lexbar, ad nruḥen ad ɛezzin tawacult-is. Yexdem Mellal, yedɛa Ben Ɛelǧiya akked Buxencuc, autrement dit, l'équipe ad d-tawi iman-is. Way, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yettbin-d. Tagi yexdem lfaṭi, yexdem-it mliḥ, mliḥ. Yesken les jeunes-agi n'ont pas d'expérience, ɛla kulli ḥal. Pour l'avenir, d'accord, mais lukan yedda-ten à la fin de saison, ad ruḥen. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Allez, akken newsa. Aya, beslama. Tanemmirt-ik. Je passe le bonjour à tous les copains. Eh ben, ṣaḥit. Tanemmirt-ik. Merci. Aya, aya, akkagi. Voilà. Donc, voilà. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, donc, tikini les annonces nniḍen dakini, ma tɛeqlem-t-id wakini d Fellag, Fellag i ixedmen l'anniversaire-ines ussan-akini, l'anniversaire-ines le 30 mars chaque année, ad s-nini happy birthday to you. Voilà. Voilà, Fellag nettmektay-it-id s les sketchs-ines, ladɣa imezwura-nni icebḥen s waṭas, akka am winna, ɛawdeɣ-t-id iḍelli, ad t-id-ɛawdeɣ ass-akini, yenna-yas yekker-d ɣef imeḍraḥ, yesteɛfa f ukersi. Yekker-d f imeḍraḥ, meɛna-s yeṭṭes, yekker-d f imeḍraḥ, yesteɛfa f ukersi. Joyeux anniversaire, donc, i Fellag, Fellag Mohamed, l'humoriste connu. Donc, akkagi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, aql-aɣ yid-wen. Mazal ad nernu ciṭuḥ, attan 9:30, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, ma ulac, nekkini ad wen-iniɣ bqaw ɛla xir. Ad ǧǧeɣ ciṭuḥ lmusiqa yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Ma ulac, bqaw ɛla xir, ad wen-iniɣ bqaw ɛla xir. Ar azekka, ad nuɣal azekka s isallen nniḍen, d wayen yeɛnan ama JSK, ama d ayen yeɛnan tamdint n Tizi Uzzu dakini. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Uzzu. D yiwet n tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini, yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ar ufrux akini i d-tettwalim, afrux akini i d-tettwalim akka d akini, d yiwen ufrux yesɛa ḥaca aqamum, akka d-tettwalim, meɛna yesɛa yiwen ṣṣut d leɛǧayeb, ṣṣut yesɛa, ma tebɣam ad awen-t-id-sɛeddiɣ, ad s-id-teslem. Slewt-as-id amek i yettɣenni ufrux akini. Afrux akini d waqila d waki imi qqaren leɛgɛag. Ur ẓriɣ ma tessnem taqsiṭ leɛgɛag. Ḥkiɣ-tt-id iḍelli, wa tt-id-ɛiwdeɣ ass-akini, taqsiṭ leɛgɛag. Yiwen ḥemmleɣ mliḥ i tt-id-yeḥkan, donc ḥemmleɣ ad tt-id-ɛiwdeɣ, axaṭer ttmektayeɣ-t-id daymen, ad t-iṛḥem Ṛebbi ɛla kulli ḥal, yettili-yi, yeḥka-yi-tt-id, yesɛa tiḥkayin sɛant lmeɛna, u diɣenni sseḍsayent mliḥ. Yenna-yak yiwen ubrid, yiwen uqbayli, akka as-nsemmi Dda Muḥend nekkini, akk d yiwen d azzayri, algérois, pour ne pas dire akken nniḍen, yenna-yak dduklen ruḥen ad d-ṣḍaden. Umbeɛd mi d-uṣḍaden, uṣḍaden-d tasekkurt d yiwen ufrux am wakini. Donc tasekkurt-nni, iḍelli ttuɣ isem-is s taɛrabt, leḥǧel i s-qqaren, ma d lḥeǧla, leḥǧel akk d wakini, d ufrux am wakini, ḥaca aqamum i yesɛa, ulac akk d acu ara teččeḍ deg-s, qqaren-as leɛgɛag. Alors imi d-qqlen, winna, l'Algérois-nni, yenna-yas, cuf a Dda Muḥ, yenna-yas, kima bɣit. Tebɣiḍ ad tawiḍ leḥǧel, nekk ad awiɣ leɛgɛag, neɣ ad tawiḍ leɛgɛag, nekk ad awiɣ leḥǧel, akka xeyyaṛ d keččini. Dɣa Dda Muḥend ifaq tilufa amek, issen nnfeɛ-is amek, yenna-yas, cuf, yenna-yas, nekkini, ddi wac tḥeb. Lmuhim, bu uqamum-nni mačči d nekk ara t-yawin. Donc, d takini s teqsiṭ akini, ma ara nfak s akini Tadwilt akini n wass akini ur d-tsawlem ara, walaɣ, mebla ccek, aṭas iḥeznen ass-akini imi texser la JSK. C'est vrai, ça fait mal, ça fait mal. Mais mazal, mazal ar zdat. Tura kan i d-tettali la JSK, tettɛawad-d talalit akken qqaren. Llan wid i d-yewwin dakini kra n wawalen di le forum akini, maɛlic ad ten-id-awiɣ. Donc, yenna-d Mhenna Amnuc, yenna-d Belɣerbi, Fiston, Layli, ar ḥemmam Gergur, ad ruḥ ar ḥemmam Gergur. Ma d wayeḍ, NDA Badarusen. Yenna-ak toujours les excuses, ils ont pas joué, ils ont perdu. Xlaṣ, c'est clair et net. Idir JSK, yenna-d, on a peur du championnat, ça y est, la JSK. Tfuk la JSK. Non, non, quand même, Idir, c'est pas ça. Donc, Lamine Solo, yenna-d, voilà, Lamine Solo, ay tesɛa Dda Muḥ. Ur fhimeɣ ara d acu yebɣa ad t-id-yini, ur t-id-yektib ara mliḥ. I s wakini ad nfak tadwilt-nneɣ s lexbar akini, s teqsiṭ akini, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, di tedwilt nniḍen, ar tufat. Voilà.